самолеттің тоқтарсынан шығу және бомба дегенов қуған қазақтарды өлтіретін боламыз. Өзіне ұзап барамыз, бауыздаймыз бүгін біз олар. Кеттік достар, бауыздап болғасын жалғастырамыз. Достар, біз барлық қазақты құрдық. Несі қуған достар, мынандай. Админде мынандай нен жаратып қойыпты ғой достар. Админде қызық екен. Админ ертең заттарды толтырады ғой достар. Тағы да зат жазып көрейік не істейді екен. Тағы да зат бере ма, бұрында жазып көрейік. Бірақ мынау деді. Зат. Снова набор. Жазғансыз дейді достар. Бермейміз дейді. Қызғанам дейді. Е, аш бол дей, аш. Мен сөйтім ол. Сандар. Сандар бан аласың ка. Сандар бан аласың ка. Креатив перш. Креатив перш ау. Айтам. Бека. Бекаға. Ау дейді. Жай не ал деп тұр. Алты драпа. Ау, сен бере алмайсың. Бере алат. Таңбасы. Бере алат, бере алат. Достар, бере алмайды дей ма. Мен де бере аламын ғой бұны. Мен бере аламын деп жазып көрейінші. Мен бере. Бере аламын. Мен бере аламын. Жаздық. Жауама кім жазады екен сосын. Мен бере аламын. Тюрмына 5 минут. 5 минуттан кейін түрмеге қамаласың деймін. Ал дейді достар. Ла. Ла, ла. Тапа жасашы. Тапы жасыш, тапы дейді, тапы дейді. Қоқпа, қазір мен шағарым бәлі таппа, бапа қазір достар, налар. Наларадың көбі ұшуды білмейді сияқты, достар. Әлде білема, просто ұшпай қалама. Адыменде қызық заттар жаратып қойып. Достар, біз атымыз адыменде көрсақ, қойсақ не болады екен, қойып көрекші. Адыменде қойсақ, шыға жөйрем екен. Егер шыға жөйрем болса, қайттан кіреміз. Қайттан атымыз ауыстырып аламыз. Админ. Админ деп көрек атымызды. Мәме қайдағы жоқ. Гранивекс керек құртты ғой. Ел май ол. Сіздер не гранивекс керек құртым. Өте бір. Қағат ұватқан бар. Атыма адымен. Йо, адымен мұндай заттар бар ма не? Адыменің атыма ау ма не? Неверный пароль? Қаз бой өйтті осан. Ноу. Адымен. Адымен. Не алмаймын. Адамен ойынан шықпа тұрды. Үйті пароль тер алмаймыз, достар. Еткенен қайттан бойбет деп қойып аламыз атымызды. Бойбет деп қойып аламыз. Сосын бауыз. Достар, бір жалғастырамыз. Мен парольімді тердім. Ирақаз. Демен алдет ирақаз. Ирақаз греф дейді. Адымен қонау. Осын қатын ұрлап алайық ба. Бірақ ондай атты менің досым. Ноу дейін адымен менің досым емес. Мен бір пойуит деген досым бар. Сол дейін. Несі соның атын ұрлап алып тұрған мен. Мұхаммед деген досым бар. Сол дейін достар. Осындағы бір серверлерге әртүрлі аттарды қосалады. Оның адымен деген сол Мұхаммед. Мына тұрған адымен. Менің Мұхаммед деген
досымның досы болады осындай. Адамменге рахат достар. Өзі біреуді соғалатты. Ал біз олар оны соғалмаймыз достар. Әде сөйтіп қой. Әде өліп қалу үшін. О, арам. Аз адамменің өзі кеп отыр ғой. Менде планшет сенмейді. Ой-ой-ой-бай. Қаз 06. Қазлан. Қазланды. Танисыңдарма. Мен. Лан жердің астанға түсіп кетті. Қазлан. Достар, осылай жазамыз, қайта келеді. Қазлан тор тіпейет. Қазір. Қазлан тор деймі, топ деймін ал дейді. Сұмылам ба? Қазір атымызда қазлан деп қойуымызда серверге кіреміз достар. Осылай атымызда қойу аламыз. Қазлан дейміз. Қазлан қайтып. Достар, ё-майо, біз деген ё-майо деген. Гринвикске кіріп кете бердік. Гринвикске кетіріп салсақ, достар, ё-жаман шаршатты ғой бізді. Ё-майо, достар, ё-жаман шаршатты осы. Гринвикстен біз шығамыз, достар. Керек емес ол бізге. Достар, қазір мен қайтан кіремін. Қайтан қазланға кіреді маған. Қазланды танисың ба дегенде, мен дед. Қазір қазлан. Қазлан қайта оралды, деп қазақтарыма кіретін боламын. Бірақ мен жердің астында қалып қоямын, достар. Өйткені мен жердің астында тұрып қалғанмын. Достар, үй ғой. Ана немене өле? Мен жерде бір шығатын жер тұр ғой. Ой, ойнап айтам оның дейміз. Ой, достар, қандай көтті? Достар, жалғастырамыз. Лагет етіп отыр, но. Мен күнде лагет етіп отыр. Сол ауыз баймане. Достар, келе соғы ғоспа өткен. Майы, достар. Админ кликер сақ қоймейін. Мен достар, мен лагет етіп отырмын жаман. Мен өліп қалам қазір. Достар, мен мына жерден шығамын. Бірақ қайтадан кіремін. Достар, қайта кіреміз, сонда қатпайды деп ойлаймын.
Қазылан кірді деп айқалаймын. Достар. Ой, достар, тез кірмей жатыр осы. Қазақтың сері осындай серверлерге тез кірмейтін болыпты. Телефон без жан тұрды студия. Достар, телефонның беті жанып тұр, жаман жанып тұр дегенде, жақсы жанып тұр, жақсы жанып тұр, толқыттым десеңде. Достар, мына серверге кірмей жатыр. Тасташы сәлек серверді. Ертең емес, қазір кірем. Жағасыңды аш, біләт! Бейбіш боласың онда сен. Қазылан қайта оралды дейміз, достар, сөйтіп айтамыз. Сол кезде ура деп қуанады. Бізге негізі бірінде қазылан танисыңдар ма дегенде, біреуі я деді. Бәрі көбі таниды екен мені қазақтың серверінде. Сосын қазылан топ тыпы жасаш дейді өлі. Және де өлі болды. Достар, бұл жақсы ой өлдірі. Ой, не қыл дейді? Достар, жақсы болды.